Ná bí bortha bei tilla bram ní arbá. Fáilteasteach ag Tigh Ceathair. Áit mé mis cásúil chláircha Tigh Ceathair agus tusnámuid le drámaíocht in sco. Cheol Tigh Ceathair skedal over le ceangan na drámaí is fearr in rééis Harte. Chamecha sáman sin an rud atá saman isis. Cécha héasca is atá sé deire chu le rud. Insin sé scéal Leo agus Grace Harte atá sa dahadaí I pósta le fada agus a mun óstán Harte le tamil má freisin. Tosín an scéal ag deire an téasar tuairseoireachta. Trá a dagan Danny, fearr, óg, foiiniúil ar an láthair as ní cíann sé sin nach rud amháin. Triblód. Glachan Kate Nichanélí, Dara Devani agus Owen O'Doon na príomh-fortanna agus tá riad character agus aisteoirí eile le feiceáil ach ní dóid am gná fá iad. Caim mé adháil gur mé sánaithe a chláir seo ón chéad roiarc. Tá stíad agus deara áling na feiceáil agus an nuas ar sin tá tanas agus mí chumpáir le bra, seo meascán ionintach don luch féchanna. Cad a bhíon man from Atlantis a dhéanana seo, an na Urannig sin am móthir. It's in the cóhrún a bhí sé. Tá ina go arnne. Ina gurtsa. Tá na heisteoirí ar fad arás caim mé rá a chas Dara Devani amach chumsa mar Leo. Bhí sé ciúin, bhí sé fuair, bhí sé scanrúil. Beannar tain. Cin lí seo? Leis na gádaí fut. Sé rud ná Grace. Seachas na geátí, ní mór an teidir le bart leat. Ach, an cheistas mú an fíor chrumé lei sin. An roiarc a barann sin ná an argáins idir Éireann agus Grace. Bhí sé seo ar ceangas na srathóga is fearr chunig mé le fada an lá. Bitseáil, builí, brícha tríd foiineog, fuirfa. I gapan tú go tú in LA nó áta kins. Clients. Tá tú shithole go chorchlos I dún na tíide. Bhí roiarc nó gá eile hasamach agus tá siad, well, rúning beag trom chúiseach. In eagrán na haon feic mud Danny ag brisin lí ní uair amháin. And the waves. Ach faoi gó. Hello. Cáiltear. Agus é timáint agus é caint ar an nguthan. Sin ceir puinte pínos. Ar leid an eagrán a dó dúsáid an Gordon nua Burns a aras lábhéir nó hands free kit. Féchan sinní, fíor sábháilt ar fad, ní bhriseach Gordons lí. Fan second, céirt ar siú le cín si. Tá si dul go dtíon leras. Mar achhuimer is fiú go mór súlachar ar Grace Harte. Drámaíocht den sco le script daingean aisteoirt ar ard haidan agus dara áling. Tá sé fóstar fáil ar an seintóir. Sin é ní hin é weimse de dhealméid til le bramaní. Seo roiarc inarrá Leo bocht trína chéile bhí a héilean na chach ach níor rith ach rud amháin lumsa nar chunig mé é. Slán go fóid.